Ce soir pour la soirée de soutien aux prisonniers palestiniens. Je ne vais pas dire plus que Fils de Béton, qui a déjà tout dit et très bien dit en introduction de ce concert. Par rapport aux journées, c'est sûr que ce n'est pas suffisant, mais bon, si on peut effectivement à ce moment-là envoyer une énergie, une pensée vers ces gens-là, et notamment vers Georges Ibrahim Abdallah, qui est en prison maintenant depuis 29 ans, et qui apparemment n'est pas prêt d'en sortir. Donc une pensée pour Georges ce soir. Palestine, nous avons gravé ton nom dans nos cœurs, au plus profond de notre âme, et nous te portons à chaque pas dans ce chaos. Palestine, nous avons rêvé, nous rêvons encore, mais à se tendre vers toi dans ce chaos. Chaque pas devient plus difficile et la poussière et le sable s'accrochent à nos semelles comme du plomb. Palestine, nous avons ailé, appelé jour et nuit, crié jusqu'à perdre la voix, mais de l'Occident à l'Orient, c'est le silence. Ouais. Palestine. L'ombre nous recouvre, le néant nous engloutit et nous ne pouvons plus écrire l'histoire, car plus rien ne dépend de nous, car tout nous échappe tandis que l'ordre dévore nos enfants. Palestine, nous peinons maintenant à t'imaginer, n'ayant presque plus à porter le souvenir que nos pères avaient de tes formes. Nos colères cloisonnées se disloquent, se dispersent sans efficacité. Et le destin se moque, s'élabore loin de nous et se décide sans indulgence. Nous prions un ciel qui semble vide, nous prions. Et tous les mots que nous lançons vers lui portent en eux notre terre. Palestine, dans nos cœurs, dans le plus profond de nos âmes, à chaque pas, dans ce chaos, nous te portons.